السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. Jamaah subuh yang berbahagia, mari kita kembali merenungkan ayat yang disampaikan oleh Allah kepada kita, bahwa suatu hari nanti di mana manusia semuanya akan mendapatkan pembalasan dari amal-amal yang mereka pernah lakukan selama perjalanan hidupnya ini, mulai dari balig sampai dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana manusia itu akan diperlihatkan secara langsung balasan-balasan amal yang mereka lakukan. Baik amal yang mereka lakukan itu adalah kebaikan ataupun keburukan, semuanya dia akan diperlihatkan balasannya dalam keadaan nyata nampak di hadapannya. Lalu mereka menyaksikan. Lalu terjadilah dua golongan manusia. Ada yang memiliki wajah pandangan yang berseri-seri dan bercahaya penuh kegembiraan. Dan ada juga orang-orang yang setelah melihat pembalasan dari apa yang mereka lakukan, mereka bermuka masam, sedih dan susah, dan nampak di muka mereka suasana yang kelam, suasana yang gelap, suasana yang hitam karena akibat kekecewaan yang mereka lihat dari hasil upaya mereka selama hidupnya di dunia ini. Iyanaro denre narampe Puang Allah Ta'ala, maka yauma tajidu. Ri essoero matu pada nalolongeng manenni kullu nafsin, iya manenna tauwe. Sininna rupa tauwe tuo ri ase'na lino. Baik to mateppe, to kafire, munafik, fasik, Yahudi, Nasrani, dan semuanya. Ya. Nafsin ma amilat min khairin muhdara. Iyaro deceng-deceng purae napogau wettunna to ri lino, ripitanangi ritu riolona. Min khairin muhdara, ripapole ri ongkana, dipahadere, dipallebbang, ripitanangi, ripajangi riolona. Naro, de'gaga masalewo, de'gaga mannessa-nessa maneng. Dari amal yang paling sedikit, dari hasil niat kita sendiri, mappammularo niat madecetta mompoe ri laleng atitta. Dipugau, garega de'na dipugau, engka maneng bettuanna lolongeng pamale pole ri Puang Allah Ta'ala ri ongkana mannessa. Apalagi bettuanna iyaro amalatta gautta iya mannessa memeng. Ya. Ya, jadi wa ma amilat min su'in. Na iya toha rende to purai tuo ri asenna lino nasaba talliwa eganna ja'na. Na ega ja'na, akurang deceng. Sining gau sala, gau de'na patuju, de bermanfaat, sia-sia, paccappureng wettu. Aga tosi ro, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Nappani napolei sessekkale. Naillau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda seandainya engka wedding wettu, masih ada waktu untuk kita menggantikan semua kejelekan dan keburukan yang kita lakukan. Wedding mui wettunna engka upaya parakai aleta, supaya aja nancaji kelompok masilaka essoe. Jadi, nawa-nawa kena, andai kata engka kesempatan mapparaka. Nasaba nappani nayakini makkeda de'na gaga. De'na gaga lalenna wettanna wedding diparakai ro denre amalae pura ri wettanna amala majae. De'na gaga lalenna makkeda illauang toba nasaba tania naluttu toba. De'na gaga lalenna wettanna bermohon lao ri Puang Allah Ta'ala supaya naddampennangi dosa-dosata, tidak ada lagi. Tinggal maiyaro pasrah mani mettarima aga mancaji keputusanna Puang Allah Ta'ala ri sesena. Nah, jadi nellau ri Puang Allah Ta'ala, iyaro maega siseng ayat ri Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa hum yastarihuna fiha." Iyaro wettu iyaro to masegae dosana ri lino, gora-gora, kerraja ri olona Puang Allah Ta'ala, napoleini sessekka. Napoleini wettanna denre penyesalan yang luar biasa. Sehingga pada saat itu dia mengatakan, "Rabbana, wahai Tuhan kami, akhrijna, tapassuka pole ri ranakae, tapassuka pole ri sussae, tapassalamaka pole ri kesulitan yang luar biasa yang dia rasakan." Ya. Aga naramtana imunri purana ilau makanya supaya na'mal ma kunna na'mal. Sarekkuammengngi kuapugauki amala sala gau madeceng de'e kupugauki. Iya utettangnge, iya upandang entengnge, iya ubokorihe wettukku turi lino. Apa niro mella? Pa naitani pamaleng, apa iyaro idi rupa tau e. Iya matu biasa napoleki te teppe, narekko rite mannessa. Iya mako mancai pappada pari-paringerrana dasanya ahera, maega nager mela de papparingerrana passalna ahera, nasaba mega sise tau de namateppe. Banyak sekali orang tidak percaya, sehingga banyak sekali peringatan Tuhan bahwa kehidupan itu suatu kehidupan yang pasti. Tidak boleh diragukan lagi, yaumal ba'tsi la raiba fih, hari kebangkitan tidak boleh kita ragukan. Neka rupa tauwe narekko sibukni ri gau'na jama-jamanna yang bisa menghasilkan keuntungan dan keberhasilan, biasani nalupai kewajiban akhirat. Ya, Allah Ta'ala. Narapi'pi wettunna paccappureng, nappani tadi, makanya, siappuki umurukku, pa iya na de' gaga de' seng ammukka upugau ri asenna lino. Sining anu masia-sia, wedding mappopole penyesalan, penderitaan, kelelahan yang luar biasa. Ayakumullah. Padahal de'na nasadari makkeda, "Kullu nafsin bima kasabat rahina." Iya manenna totoe ri asenna lino, pura rillaui maneng ri Puang Allah Ta'ala untuk pertanggungjawaban pole koroi pappinyameng engka riarengngi ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi to ri lino penuh dengan amanah, tanggung jawab. Narengngi Puang Allah Ta'ala panca indera itu tanggung jawab. Narengngi Puang Allah Ta'ala kesehatan itu amanah, tanggung jawab. Narengngi Puang Allah Ta'ala waramparang, kedudukan dan bermacam-macam itu adalah amanah Allah. Kenapa? Karena nanti dimintai pertanggungjawaban. Illau ri Puang Allah Ta'ala, kega upakkeguna maneng ya. Di mana kamu gunakan kesehatanmu, di mana kamu kesempatanmu, di mana kamu gunakan umur, di mana hartamu, di mana jabatanmu, di mana itu. Nah, narekko ripatokkoni tauwe na de' naulle pertanggungjawabkan ya, nappani mellau epo kasi. Mari saya ringa kesempatan kembali ke dunia untuk menutupi kelalaian yang saya telah tinggalkan. Tetapi apa yang terjadi? Mau dimillau, yakkeppa nabaliki Puang Allah Ta'ala, maka awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fiha man tadzakkar. De'ha ko pura komparekko umur wettu ri lino, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, atau 100 tahun. Lalu kamu tidak melakukan itu dengan kebaikan. De' upakkeguna madeceng. Orang-orang yang penghuni surga, orang-orang yang baik, banyak kebaikannya juga begitu. To pura moto arena Puang Allah Ta'ala umur malampe. Ya. Sehingga dengan umurnya itu yang betul-betul dia gunakan, manfaatkan untuk menghasilkan sesuatu yang bermanfaat, yang akan membawa keselamatan akhiratnya, maka dia selamat. Karena pakkeguna madeceng ro ede kesempatan orang yang mengatakan. Yang umurnya juga kadang-kadang kau lebih hebat, lebih panjang daripada orang-orang yang ahli surga itu. Ya. Nasaba namaksimalkan iro, napakkiguna ro kesempatanna, yarega apalagi sisa-sisa umurnya untuk melakukan kebaikan yang sebanyak-banyaknya tanpa membatasi dengan apa yang mereka bisa lakukan. Ya. Jadi, pada rapi ni wettu ro, mereka dipadai, warai mutoko dulu, genne, warai ko warampara, warai ko kesehatan, macam-macam deh. Nah, kalau kamu mau mengatakan, "Oh, saya ini, ya Allah, lalai karena tidak ada orang yang datang mengingatkan saya." Lalu Allah katakan, sebelum ada ungkapan seperti itu, wettu de'pa gaga mompo ada makkeda, de'gaga to mapparingera, Puang Allah Ta'ala pada memang, "Wa ja'akumun nadhir," pole ritu, ukirina ko to mapparingerang, gora-gora. Ukirina ko tunria utusakku. Igaro utusanna Puang Allah Ta'ala? Ko idi makkokkoe, al ulama. Kalau di masa Nabi, Nabi, Rasul itu utusan Allah. Itu perpanjangan Allah, tangan Allah untuk menyampaikan pesan-pesan kepada sesama hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Jadi setelah Nabi mati, meninggal mati, siapa lagi yang menjadi al-waras, al-ulama, al-warasatul anbiya? Ulama. Orang yang diberikan oleh Allah pengetahuan tentang agama, tentang Al-Quran, itulah yang mewarisi perjuangan Nabi menyampaikan Al-Quran kepada umat dan kepada bangsa di mana mereka akan hidup untuk menjadi syuhada, menjadi saksi atas bangsa-bangsa yang dia pimpin itu. Dan semuanya akan menjadi saksi nanti di hari kemudian. Jadi, kumoro mannenna, na mannenna, maccarita, massesse dengan segala macam, ya, rasa hiba, rasa takut yang mereka nentuinya selalu. Lalu Allah katakan, "Fadzuqu," pineddini tu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Pagenne latu papparingerrakku. Genne itu pappatalingekku lao riolo pangajari. Wa ma, fama lizzalimina nasir. De'na gaga tu. Iyaro to pura maggabbuang ri lino. Guna salakang pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. De' tandi panrasa-rasana matu dia. De' tandi ditenre'na ri warangpala di pappenyameng dialengngi ri Puang Allah Ta'ala. Nah, pa iya biasa pappenyameng Puang. Narekko de'na dipakkiguna, ya, mancajiki bettuanna tuntutan yang menjadikan kita merasa berat untuk menerima pembalasan kebaikan. Pura makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, wa yuhadzirukumullahu nafsah." Lagi-lagi Allah mengingatkan kita ancaman siksaan sebagai peringatan dan pemberitahuan yang bersifat, ya, lemah lembutnya Allah, marahimnya Allah kepada hambanya karena menunjukkan bahwa Allah itu maha kasih sayang terhadap kita. Engkanna ro Puang Allah Ta'ala sini napparingerana, nappittaura paccallana, tania makkeda dia membenci kita. Iyaro tanda kasih sayangna, tanda accirinnana Puang Allah Ta'ala ri ata de' maro pakkiguna salaiki ku pappenyamengku. Mage melo berani langgar-langgar i larangakku. Magi na de' melo buai parentaku, na cuku tu bettuanna laleng wedding nassabari oleh passokku nasengngi kewajiban, nasaba mega bettuanna denre potensi-potensi yang akan memberikan kamu dampak kemampuan untuk melakukan semuanya itu. Ayat Puang Allah. Nah, jadi, "Wa yuhadzirukumullahu nafsa," nappittaurang itu Puang Allah Ta'ala, paccalla purai bettuanna nafassadia, pa iyaro bettuanna denre suruga sibawa ranaka. Mancaji bettuanna onrong di dua kelompok yang sudah mendapat keputusan pasti dari Allah setelah melalui Mahkamah Padang Mahsyar. Baru mereka dapatkan. Ya. Tega Puang Allah Ta'ala sebelum iyaro diasengnge bettuanna musibah atau pembalasan, de'na bettuanna tappa naweremmi te Puang Allah Ta'ala tanpa pemberitahuan dan peringatan supaya kita hati-hati. Hati-hati seperti itu. Pada bettuanna musibah yang datang. Iyaro musibah e, fitnah yang datang sebenarnya tania makkada tanda kezaliman, kebencian Allah kepada hambanya, tetapi itu adalah akibat dari perbuatan manusia yang tidak menyadari dan tidak mengingat peringatan Allah. Iyana bettuanna paccallang, engkai bettuanna napaturu Puang Allah Ta'ala sedde umma. Tania makkada hanya sekedar, apa namanya, musibah betul, tapi itu adalah sebelum datang itu Allah mengingatkan. Aga papparingenna Puang Allah Ta'ala. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Nampaklah kerusakan, ya, musibah, fitnah, bahaya, azab di dunia, di darat dan di laut, itu karena gara-gara perbuatan perilaku manusia itu sendiri. Ya, karena oleh Allah Ta'ala paccallang gempa, angin topan, makkutopa dengan bermacam-macam musibah yang datang. De' napapole bangi Puang Allah Ta'ala. Nekaiya gara-gara nasaba gau salana rupa tau de' nasadariki, narere papparingerrang na de' najampangi, enrobero kesalahan, akhirnya datang. Ya, nasaba mappakkumaneng ro ditalenre utusanna Puang Allah Ta'ala setelah dia maksimal menyampaikan peringatan dan nasihat itu, lalu manusia tidak mengindahkan dan tidak menghiraukan, nambil aliki Puang Allah Ta'ala. Ko nambil aliki Puang Allah Ta'ala urusanna iya riasengnge to acca, muballi atau ulama atau nabi dan rasul itu aga pole. Paccalla pole. Kita lihat sejarahna Nabi Nuh, kalau dibuka-buka Nabi Nuh. Nabi Nuh itu berdakwah sampai 500 tahun lamanya. Sebab menurut sejarah, umurna Nabi Nuh 950 tahun. Karena 1000 dikurang 50 berarti 950 tahun. Ada sejarah mengatakan bahwa dia diangkat menjadi nabi pada umur 450 tahun. 450 tahun apa diangkat menjadi nabi sibawa utusanna Puang Allah. Lalu bagaimana 500 tahun dia berdakwah? 500 tahun lamanya. 5 abad nambah. Dari akhir-akhir dakwah beliau itu semakin nampak keingkaran, kezaliman, kekufuran umat ini. Sampai-sampai diabadikan dalam Quran bahwa Nabi Nuh istrinya sendiri menjadi kafir. Bayangkan itu. 500 tahun maddakwah, natawa masyarakat, anak, keluarga, semuanya, na bainena mancaji kafir, anakna mancaji kafir. Jadi to dan di betana kira mana karo ustaz sampai dan apa ku parema di temaga de bayar usah hidayah tak bere puang. Nah, kode motor betana de, tidak boleh. Ya, jadi 500 tahun. Akhirnya apa yang terjadi? Siaga mito maccoe yang diabadikan di dalam Al-Quran bahwa pengikut setia Nabi bettunna pole di banjir bandang sebagai azab. Nari parentanna ro umatna Nabi Nuh, enre maneng, oh, enre maneng ni umat to mateppe'mu, makana riase'na lopinnu. Nasaba narapi ni wettunna Puang Allah Ta'ala napatelle linoe. Na iyami napassalama menre ri lopinnu, de naenre ri mana. Pada saat itu menurut riwayat, dena kurang lebih 100 orang, lebih ni 100 tahun. Kata maka dikurangi. Mancaji pengikut setia selama 500 tahun berdakwah. Bayangkan. 500 tahun te berdakwah na. Aruami polona bengiku, 100 bengiku. Sampai-sampai nappitana Puang Allah Ta'ala bahwa hidayah itu betul-betul adalah pemberian Allah. Teppe'e pabbere Puang. Magi nasaba iga na kaminang napuji, iyanaritu Nabi Nuh, tentu baine yang paling disayang, dicintai. Magi na bainena mancaji kafir. Diabadikan, wa daraballahu matsalan lilladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Dua itu bettuanna baine Nabi kafir. Igaro bainena Nabi Nuh sibawa bainena Nabi Lut. Semuanya fahanatahuma, semuanya adalah wanita yang mengkhianati perjuangan suami. Nah, ya. Nah, jadi, mari kita lihat bahwa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nappittaurengngi bettuanna denre paccallang, engkai pura napancajiaki, de' namakkeda merupakan satu bentuk, itu adalah salah satu di antara akkamasena Puang Allah Ta'ala, accirinna, sininna paringerangiki hati-hati. Ko teo maringari, teo matalinga, teo sadar, katuranaka tanya. Iya mo ko talinga, runtu kitu pammaseu, wallahu raufun bil ibad. Nah, kasamawero, Puang Allah Ta'ala temmaka nalomoinna, temmaka nasayanna atanna. Nah, pada toni ro idi. Ko engka bettuanna anakta temmaka disayang. Musti diparingerani, kalau tenang salah, nah, paringerako. Paringerani tania tu makkeda ucacca ko, uhabba ko, tania makkeda ugelli ko, tapi rasa pappujikku. Elokko urung ita madeceng, elokko ita salama, elokko ita bettuanna mancaji to malebbi, sama seperti itu. Jadi, itu bettuanna denre musibah yang datang hanya merupakan peringatan terhadap orang-orang yang bersemakin mereka mewaspadai dirinya supaya mereka jangan melakukan hal-hal yang mendatangkan kemurkaan kutukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, marilah kita dalam hidup dunia ini, nasaba iye idi tuo iye, sisa-sisa umur dari Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'na naisseng. Tentu mabela manenni pura rilaoi, eloi rilaoi de'na naisseng makkeda baja, sinampe gaha. Ada juga kemungkinan. Kita kadang-kadang sekarang dalam keadaan suasana seperti ini. De'na maitta atau kebenjolan beberapa menit, berapa jam, atau berapa waktu yang akan datang. Terdengarlah suasana mengatakan, manu gerean, attamaki ri rumah sakit. De'na maitta, engkai karebanna, edekki, lennye'ni. Itu seperti itulah keadaan kita. Jadi kita tidak tahu. Jadi tidak ada lain kecuali kita berusaha. Iyanaritu pakkigunai kesempatan yang sisa-sisa ini dengan senantiasa memperbanyak istighfar kita, minta tobat kita, amalan apapun yang kita bisa lakukan, sekurang-kurangnya banyaklah berzikir dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah sekedar sebagai papparingerang lao ri maneng mamuare. Napattuju Puang Allah Ta'ala letta gangkanna mancaji atuwotta, naccappuri nasaba naccappuri gau madeceng, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.